ke bang arum kedo atum kali. We are the children of Abraham. Nelitum ke Abraham aso asu atum. How can you say that we are bound? Kosonsi nangli kipulo je nelitum ke ban amonit atum. But Jesus knew exactly how the people are going through. Bonsitame Jisu ke ahok alamsi halatum kopisi keklem kedam kedobom alamsi thandak. He wants people to be set free. Alangli ke monit atum kejokji aphan alangli kethanlo. Even in our Christian lives, Ilitum Christian akai along, we have so many habits. Okay, itum penang an ilitum akeklem akedam do ikai along. Sometimes we are entangled. Ahut nangke ili ke kechepene top do, kecherop top do. Our eating habits. Itum akecho akeklem akedam. The things that which we are not supposed to eat. La kecho nangji ahormu pusitame. The things that which we are not supposed to speak. Lapen kopisi kaningje nangne pusitame. The things which we are not supposed to do. Lapen keklem nangne kedam nangne akam pusitame. Without knowing it, Chininepin pen, our boat is sinking. Itum atelong ke inglimbomlo. We think that we are okay. Itum mathalo thanthe mesen. We think that we are sailing very smoothly. Mathalo laso telong neli kai ke telong dam mepik. But our boat is already sinking. Bonta telong ke inglimbomlo. And we need a help. Lapen itum akerap kenangsot. We need some help to come out. Itum akerap nangji laso kanglim pen kebar un thekji aphan. We need a lifeboat. Lasonsi telong, kerap telong nangji. We need a life jacket. Lasonsi akanglim un-edet a-jacket nangji. That we will not be drowned and die in the sea. So pen ajok la along inglim pen thithedetji. And the truth is, Lapen ahok alam ke, is the word of God. Lake Arnam alam. Yesterday I talked about the word of God. Lapen ne Arnam alam si nanglitum pen chethanji. And tonight also I will talk about the word of God. Nungve nanglitum pen Arnam alam chethan thuvoiji. Because of this word, Laso alam pen ajoksi, I am here. Reverend George Momin ladak an dolo. Say, "I am here." Don't say Reverend George. Okay. Ne sitame ladak dolo. We are here Itum an ladak dolo. to receive his word. Arnam alam akarjuji aphan. Bible says in 1 Peter chapter 2, Hastro along pulo 1 Peter angdeng 2, verse 2. Angdengso 2. It says, "Like newborn babies, crave pure spiritual milk, so that by it you may grow up in your salvation, now that you have tasted the Lord is good." Okay, ne por 2 Peter, oh, 1 Peter, chapter 2, verse 1 Peter chapter 2 and 3. Okay, 1 Peter angdengpi 2 angdengso 2, neli langdamlang. Oso thi-i atum moklang kar-i ason thakthak le nanglitum aju kavepin karjong amoklang aphan ar-i non, anke nanglitum la kejun pen ajok thedingsi kejok longpo. Hallelujah. Hallelujah. Can we all stand?